Imaassinnaavoq aanngajaarniutit pillugit filminit nipilersukkanilluunniit tusaareeritit. Aanngajaarniutilli suunersut, qanoq ilinnut sunniuteqarnersut, qanorlu isumaqarfigissanerlugit ilisimaviuk? Aanngajaarniutit akoqarput qaratsannut tarninnullu sunniuteqartartut. Aanngajaarniutit ilaat soorlu imigassaq tupalu inerteqqutaanngillat, ilaalli soorlu hashi inerteqqutaapput. Aanngajaarniutinik atuinermi nuannaalersissinnaavaatsit, qiimmassimaalersissinnaavaatsit, qasukkartissinnaallutilluunniit. Aammali atuinermi imminut aqussinnaajunnaarsinnaavutit peqqissimissutigissassanillu iliuuseqarlutit. Aanngajaarniutit inerteqqutaanngitsut inerteqqutaasullu meeqqanuunngillat. Meeqqat qarasaat suli ineriartormat aanngajaarniutinit ajoquserneqangaatsiarsinnaavoq. Aanngajaarniutit atunngikkaluarlugit allaanerusumik peqqinnarnerusumillu iliuuseqaruit qaratsavit nuannersumik misiginissat pilersittarpaa. Assersuutigalugu timersoraangavit nuannarisalluunniit ilagigaangakku qiimmattarputit. Tamanna ajoqutaanngilaq, aamma qaratsannut iluaqutaavoq. Inuusuttorpassuit isumaqarput inuusuttut allat aanngajaarniutinik atuingaatsiartartut, uffa taamaanngitsoq. Nunatsinni 14-inik ukiullit 84 procentii oqaluttuarput aalakoonngisaannarsimallutik. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu amerlanerpaartaat aanngajaarniutinut naaggaartarput. Tamanna torrappoq peqqinnarlunilu. Illit qanoq iliorpit? Paarisa, immitsinnut paarivugut.